Eka madyambu lamanene ndza mi perisa hinkwerhu, a hi langutiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha. Hi karhi hi langutisela mpfula ya mahlweni loko hi langutisa le vuxeni bya tiko, hi karhi yi xaxamela ku yisa le a ri hlangutini yi ri na mpimo wa 31%. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa le a vupeladyambu, ku ri na moya lowu nga ta wu karhi wu hunga hikwalaho ka 10 wa tikhilomitara hi awara. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti hlayisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku, mpfula yi karhi ya mahlweni swifundzheni swa le xikarhi ka tiko yi ri na mpimo wa 31%. Hi kombela vanhu hinkwavo mi hlayiseka. Kambe loko hi fika kona le a vupeladyambu bya tiko, ku ri na nkungwa lowu nga ta wu ri kona ni mixo ku yisa le a ri hlangutini ra le dzongeni. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku, hi karhi hi langutisa swilemukiso, ku ri na ritshwa leri nga ta ri kona etindhawini to tala ta tiko. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tshama emindzhutini mi hlayiseka, xikan'we mi nwa na mati. Hi kombela vanhu hinkwavo mi hlayiseka endhawini teto. Kambe loko hi langutisa maxelo ku ya swifundza, hi sungula hi fundza ya Gauteng. Hi tsundzuka leswaku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza xa karhi ku pfumela Vereeniging yi ri ka 31 wa degree, Johannesburg 30, loko hi fika Pitori na yona yi ri ka 32 wa ti-degree. Loko hi fika kona Limpopo, ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza xa, kambe Lephalale vupeladyambu yi karhi yi yisa eka 33 wa degree, Thabazimbi 31, loko ya fika kona Polokwane 28, Thohoyandou 33, loko hi fika Giyani ka Minignis na yona yi ri ka 33 wa ti-degree. Loko hi fika kona a Mpumalanga, hi tsundzuka leswaku ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe karhi ku kufumela Skukuza yi ri ka 31 wa degree, Lydenburg 28, loko hi fika Middelburg na yona yi ri ka 26 wa ti-degree. Loko hi fika kona KwaZulu-Natal, hi tsundzuka leswaku ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe karhi ku kufumela 31 wa degree, Durban leri hlangutini yi ri ka 25 wa ti-degree. Loko hi fika kona Eastern Cape, hi tsundzuka leswaku ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe karhi ku hisa Graaff-Reinet yi ri ka 33 wa degree, Makhanda 30, loko hi fika East London leri hlangutini yi ri ka 27 wa ti-degree. Loko hi fika Western Cape, ku ri na dyambu ehenhleni ka xifundza lexiya hinkwaxo, kambe karhi ku hisa Clan William 37 wa degree, Cape Town 24 yi horile, loko hi fika Mossel Bay nakona ku horile eka 21 wa ti-degree. Loko hi fika kona le a Northern Cape, ku ri na dyambu ehenhleni ka xifundza lexiya, karhi ku hisa Upington 39 wa degree, Kuruman 34, loko hi fika Sutherland karhi ku pfumela eka 29 wa ti-degree. Ku ta ku ri na mpfula eFree State, kambe angarhela xifundza karhi ku hisa Bloemfontein 34 wa degree, Sasolburg na yona yi ri ka 32 wa ti-degree. Loko hi fika North West, nakona ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza, kambe karhi ku hisa Mahikeng 32, Rustenburg 34, loko hi fika Vryburg na yona 35 wa ti-degree. Kavula hungu ra mina ri helela kwalano. A ku ri maxelo, hlayisekani.